Che nima busta. Zacznie taki rejfan. Kako se misli, da? Kako se misli, da bo? Vsak daj. Ne, no. Gledaj, ne fokusiraj se na ime, ampak igraj. Kdo vodi, naši ali mi? Mislim, oni. Evo, mene, si giuro! Da, Juli, če vzameš boost, naredi nekaj z boostom. Tiho! Juli, če vzameš boost, Tiho! naredi nekaj z boostom. Gled zam, dolgo. Koh si ne bomo, ne, drpo. Bravo. Ojo. Motherfuckers! Alo, to je bilo prvič, kaj je res dal gol, da je rekel. Ni, to že bilo. Imam ti blaž, zdaj bi jo ful lepo vzdaro. Je pa ne rabiš žumžga, če Ne, imaš. je ti go zdaj. Ne, ti jo boš zdaj, si ne rekel, da bo on zdaj tako. Pa jaz tega ne upam blaži reči. Preke. Mimo pa prek. Ovo, lepo. Ne, Amadej! Sem pa vun bil. Juli, ti pa nehaj. Tako res nehaj. Nijam. Pač, zabaj bo. Bravo, Jaka. Ali že pila. Ne! Pa saj to ne moreš. Problema go videl, prokleto. Prem nas stoji malo rok toli. Gul je zadela rdeča ekipa. Prosimo za potrpežljivost. Oranžni so. Ali pa to je. Da je itno. Pa si, ijo. Ja! Kdo to bil? Prisežem, če je bil Amadej, bom se... Ni baš bil. A, še dobro. Kako ti je to ratalo? Ne vem, žuga se mene odbila. Ajde, je to? Bravissimo, bravo, Julian Grefoner, strilec prvega zvitka na današnji tekmi ekipe NK Hrastovec. Nova priložnost za Jankeja in zdaj se je vmešal Julian, ki je žogo zbil samo nazaj. Bam, mrš. Si videl? Taktikal bump. Se reče temu taktikal bump. Glej, kako lepa. Glej, kako lepa. Ki si... Pa kaj mi skine? Ne! Dry. Amadej, Glej ga. hej, draj! Nič dogaja. A ja, Te pa si tebi je. Glej ga. Kaj se to ti? What? Vlastnija malo vse igralca, ko se fokusirata na vse drugo. Connection error! Kaj Sej mi je na. Kako se zadari? Gol. Oooo!
Ja, dajem ti pa posodo. Noter! Gol bom dal! Prav. Ne, jaz sem! Pa kak sem zdaj šel pod žogo? Koga? Millwall. Kot je to je? Evo gol! Ekipa. What the fuck just happened? Čakaj, kaj? Amadej špila? A ja, Amadej, zame. Jebem ti. A je. Ja, Juli, kaj pa naj naredim? Tu tak ne morem drugega narediti. To žaj. Kaki šut. To je bilo lepo, Juljot. Pa to ti gre ena od 20 noter. Ne boš. A je. Fuck your motherfucker. To sem bil čisti pa dej. Pa naj se makne to ti! To Juli. Jebem ti. Ja. Juli nič ne vari. Zabrani. To je Juli. Vanas. Juli not. Psych. To se spomnim. Prek. Prek. Dek. Fuck. Samca. Gremo kvitnit. Dobro. To sem bili tako lepo nastavili. Gledaj to. Si? Op. To bom fucking klipal, to je bilo tako lepo, da bom klipal. Bam! Lepo akcija. Kaki actions! Lepo. Kaki actions. Jole, nazaj si šel žogo. Naprej idi, zdaj tu da te gleda. Jole. Ja, mi smo v peklah. Kaki šut. Kakšno dobro? No tudi šut, stari. What the fuck, okej, ne? Tu. In sedaj priložnost, da druga ekipa pride do In to je zadetka in odlična to se je podaja. zgodilo. To se je zgodilo, pička grda. To se ti je tako po mojem stralo za to obrambo? Stari, če se vse čuje dvakrat. Ok, torej lahko zdaj vidim, Lahko da se vidim, kot sliši. Je pa res, da težava da... Bravo. Oh, shit. Juli, vse sem skoraj izjebal. Mene je direkt vanus.
Bravo. Bravo, Blaž. Julijanu si podal lepo. Kačič pa ne, ona bi rekla, to ni v redu pesem. Kačič ne bi tega... jebo. Klifaj. Jaz sem samo ovijal gol, kako je od prečke šlo not. Blizu. Juli! Ne vem, saj šteklo. Jaz sem videl. Ja, Ne, res vam. vem ja. Hoj! Ma Evo, idi. Kaka akcija! Kaka akcija, pol ti bom pokazal kaka akcija, kaj smo mi z Blažom naredila v kompetitivu. Ja, Ubite, manjka. ja. Bravo! To je najlepša pasa v roki. deri, Juli. Daj gol! Pa ne to ti! Če mi kuj naenkrat tak... Daj gol! Tak ja. Te mi še pa pusti burek. Mislil sem, reče boost. Glej, kaj si naredil, glej, samo glej. Bom še jaz v toti igri videl. Kaj si te zdaj videl, nič nisi videl. Pa videl sem kaka katastrofa se mi godi. Ko to sovražim, ko me nekdo zaštopa? What the f... O, Jaka. Zgrešila sem. Oj, kam je vrgo? Tiho, man, tiho. Yes, say it again. Suka, bljat je rekel. Takrat skoro. Bravo. Ajde, zdaj tiho. Yo, can you say that in English, please, you fucking idiot? Don't commit suicide, you motherfucker! To sta ruska svetija. Bljažot. Da kak je guma, dobro. Mislim. To so mafijska imena v Meksiku, veš. Jaka, Bljažot pa Julijan. Bljažo. Jaka, priješ ali ne? Okej. Jaz upam, da si ti zlomiš zob na pire krompiru. Opa. Juli, daj no. Juli! Ne rabi tam okoli žoge voziti. Kaj te paš?